Bienvenue sur la chaîne La Voix de la Prière. Que la paix de Dieu enveloppe ton esprit, que sa présence apaise ton cœur et que sa fidélité t'accompagne dans ce moment sacré. Avant d'entrer dans cette méditation, prends un instant. Respire profondément. Dépose tes fardeaux. Si cette prière t'aide, n'oublie pas de soutenir la chaîne en aimant la vidéo et en t'abonnant. Cela permet à d'autres âmes fatiguées de trouver un refuge ici. Aujourd'hui, nous entrons dans une prière de repos inspirée du psaume 136, ce chant majestueux où chaque verset répète comme un battement de cœur. Car sa miséricorde dure à toujours. Seigneur mon Dieu, je viens à toi en silence. Je viens à toi dans la fatigue du jour, dans les pensées qui tourbillonnent, dans les responsabilités qui pèsent. Mais avant toute chose, je veux te rendre grâce. Car tu es bon. Ta miséricorde dure à toujours. Tu es le Dieu des dieux. Ta miséricorde dure à toujours. Tu es le Seigneur des seigneurs. Ta miséricorde dure à toujours. Je laisse ces paroles descendre lentement en moi. Je ne les prononce pas comme une formule, mais comme une vérité qui me stabilise. Ta bonté n'est pas passagère. Ta fidélité n'est pas saisonnière. Ta miséricorde ne dépend pas de mon état. Elle dure à toujours. Seigneur, toi qui as fait les cieux avec intelligence. Toi qui as étendu la terre sur les eaux. Toi qui as créé les grands luminaires. Le soleil pour présider au jour. La lune et les étoiles pour présider à la nuit. Ta miséricorde dure à toujours. Lorsque je contemple ta création, mon agitation diminue. Le ciel ne s'effondre pas. Les étoiles ne manquent pas à l'appel. Le soleil se lève sans que je doive le porter. Alors pourquoi mon cœur s'inquiète-t-il comme si tout dépendait de moi? Seigneur, apprends-moi le repos. Le vrai repos. Celui qui naît de la confiance. Tu es le Dieu qui agit dans l'histoire. Le Dieu qui délivre. Le Dieu qui ouvre un chemin dans la mer. Tu as frappé l'Égypte dans ses premiers-nés. Tu as fait sortir Israël du milieu d'elle. À main forte et à bras étendus. Car ta miséricorde dure à toujours. Quand je médite cela, je comprends que tu n'es pas seulement le Créateur. Tu es le Libérateur. Il y a en moi des captivités invisibles. Des peurs anciennes. Des habitudes pesantes. Des blessures non guéries. Mais si tu as ouvert la mer, tu peux ouvrir un passage dans mon âme. Ta miséricorde dure à toujours. Seigneur, parfois je me sens poursuivi comme Israël devant la mer Rouge. Derrière moi, les souvenirs douloureux. Devant moi, l'impossible. Mais tu as fendu la mer en deux. Tu as fait passer ton peuple au milieu des eaux. Tu as renversé Pharaon et son armée. Ta miséricorde dure à toujours. Alors je te confie mes poursuites intérieures. Les pensées qui me harcèlent. Les accusations qui me condamnent. Les regrets qui me poursuivent. Renverse-les, Seigneur. Non par violence, mais par ta miséricorde. Tu as conduit ton peuple dans le désert. Tu as frappé de grands rois. Tu as donné leur pays en héritage. Ta miséricorde dure à toujours. Le désert n'était pas un abandon. C'était une école. Seigneur, quand je traverse mes saisons sèches, quand la joie semble absente, quand les réponses tardent, rappelle-moi que ta miséricorde dure à toujours. Même dans le silence, tu es fidèle. Même dans l'attente, tu travailles. Même dans le désert, tu nourris. Tu as donné un héritage à Israël, ton serviteur.
Ta miséricorde dure à toujours. Seigneur, je médite sur cette parole, héritage. Ce que tu donnes ne s'arrache pas facilement. Ce que tu promets ne s'efface pas au premier obstacle. Tu es un Dieu d'alliance. Je me repose dans cette vérité. Je ne vis pas au hasard. Je ne marche pas sans direction. Ta miséricorde dure à toujours. Quand nous étions humiliés, tu t'es souvenu de nous. Tu nous as délivrés de nos oppresseurs. Ta miséricorde dure à toujours. Seigneur, il y a des moments où je me sens petit, invisible, méprisé. Mais toi, tu te souviens. Tu te souviens de moi quand je m'oublie moi-même. Tu te souviens de moi quand je doute de ma valeur. Tu te souviens de moi quand je pense que je ne compte pas. Ta miséricorde dure à toujours. Tu donnes la nourriture à toute chair. Ta miséricorde dure à toujours. Seigneur, tu prends soin du monde entier. Et pourtant tu prends soin de moi. Tu connais mes besoins matériels. Tu connais mes besoins affectifs. Tu connais mes besoins spirituels. Rien n'est trop petit pour ta sollicitude. Je dépose mon anxiété à tes pieds. Je dépose mes calculs, mes stratégies, mes peurs financières, mes projections. Tu es le Dieu qui pourvoit. Ta miséricorde dure à toujours. Alors maintenant, dans ce temps de méditation, je veux laisser cette phrase devenir un souffle intérieur. Ta miséricorde dure à toujours. Quand mon esprit s'agite, ta miséricorde dure à toujours. Quand mes souvenirs me troublent, ta miséricorde dure à toujours. Quand je ne comprends pas ton plan, ta miséricorde dure à toujours. Quand je contemple les étoiles, ta miséricorde dure à toujours. Quand je ferme les yeux pour dormir, ta miséricorde dure à toujours. Seigneur, installe en moi un repos profond. Un repos qui ne dépend pas des circonstances. Un repos qui ne dépend pas des résultats. Un repos qui ne dépend pas de la reconnaissance des autres. Un repos enraciné dans ta fidélité. Si ta miséricorde dure à toujours, alors mon avenir est en sécurité. Si ta miséricorde dure à toujours, alors mes erreurs ne sont pas la fin de mon histoire. Si ta miséricorde dure à toujours, alors la nuit n'a pas le dernier mot. Je me souviens de tout ce que tu as fait dans ma vie. Les portes ouvertes, les dangers évités, les rencontres providentielles, les consolations inattendues. Ta miséricorde dure à toujours. Je choisis de te remercier pour le passé. Je choisis de te faire confiance pour le présent. Je choisis de te remettre l'avenir. Maintenant, Seigneur, alors que la prière ralentit, alors que ma respiration devient plus paisible, je m'abandonne à ta présence. Je te rends grâce. Je te rends grâce. Je te rends grâce. Car tu es bon. Car ta miséricorde dure à toujours. Que cette vérité m'accompagne dans la nuit. Qu'elle apaise mes rêves. Qu'elle garde mon esprit. Qu'elle fortifie mon cœur. Je repose en toi. Amen. Nous avons médité sur la miséricorde éternelle de Dieu, telle qu'elle résonne dans le psaume 136. Nous avons contemplé sa fidélité dans la création, dans la délivrance, dans la provision, dans l'histoire. Maintenant, notre cœur est préparé, apaisé, stabilisé. Car après avoir proclamé que sa miséricorde dure à toujours, il est temps d'entrer dans une réponse personnelle. Le psaume 138 n'est plus seulement un chœur répété.
Il devient une déclaration intime. Je te louerai de tout mon cœur. Dans la prochaine prière, nous passerons de la contemplation de l'œuvre de Dieu à l'expression personnelle de notre reconnaissance. Nous irons du refrain collectif à la voix individuelle. Prépare ton cœur. Reste dans ce silence. Que la paix du Seigneur enveloppe ton cœur en cet instant. Que l'Esprit de Dieu fasse taire le bruit intérieur et ouvre en toi un espace de repos profond. Afin de poursuivre dans cette méditation, prends quelques secondes. Respire lentement. Dépose ta journée. Dépose tes combats. Si cette prière t'édifie, pense à aimer la vidéo et à t'abonner pour que d'autres puissent, eux aussi, trouver un refuge dans la présence de Dieu. Aujourd'hui, nous entrons dans une prière de louange et de repos inspirée du psaume 138, un chant de reconnaissance où le roi David proclame : Je te célèbre de tout mon cœur. Seigneur mon Dieu, je viens à toi non avec des mots appris, non avec une piété de façade, mais avec mon cœur réel, tel qu'il est. Car ta parole dit : Je te célèbre de tout mon cœur. Alors je ne veux rien retenir, ni mes joies, ni mes faiblesses, ni mes doutes, ni mes espérances. Je viens avec tout. Je te loue, Seigneur, devant les puissances invisibles. Je te loue au milieu des tensions du monde. Je te loue même lorsque mes émotions ne suivent pas. Car tu es digne. Tu es le Dieu qui ne change pas. Le Dieu dont la fidélité ne dépend pas de mes saisons intérieures. Le Dieu qui demeure quand tout vacille. Je me prosterne vers ton Saint-Temple. Je rends grâce à ton nom pour ta bonté et pour ta fidélité. Ta bonté, Seigneur. Elle m'a poursuivi quand je m'éloignais. Ta fidélité. Elle m'a soutenu quand je faiblissais. Tu as exalté ton nom et ta parole au-dessus de tout. Ta parole ne ment pas. Ta parole ne se rétracte pas. Ta parole ne s'effondre pas sous la pression du temps. Je me repose dans cette certitude. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé. Combien de fois, Seigneur, ai-je crié en silence? Combien de fois ai-je murmuré une prière à peine audible? Combien de fois ai-je simplement soupiré? Et pourtant tu as entendu. Tu as fortifié mon âme. Pas toujours en changeant les circonstances, mais en changeant ma force intérieure. Tu n'as pas toujours déplacé la montagne, mais tu as élargi mon cœur. Tu n'as pas toujours raccourci la nuit, mais tu as allumé une lumière en moi. Seigneur, voilà le miracle discret. La force intérieure que toi seul donnes. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel, en entendant les paroles de ta bouche. Seigneur, ta vérité est plus haute que les systèmes humains, plus stable que les gouvernements, plus durable que les empires. Les puissants passent, les idéologies s'effondrent, les civilisations déclinent, mais ta parole demeure. Je médite cela pour calmer mes inquiétudes. Le monde peut trembler. Les marchés peuvent fluctuer. Les opinions peuvent s'affronter. Mais toi, Seigneur, tu règnes. Et dans ce règne, je trouve mon repos. Oui, ils chanteront les voix de l'Éternel. Car grande est la gloire de l'Éternel. Seigneur, enseigne-moi à chanter tes voix, même quand je ne les comprends pas entièrement. Car tes voix sont plus élevées que mes raisonnements. Tes délais sont plus sages que mes impatiences. Tes silences sont parfois plus féconds que mes réponses rapides. Grande est ta gloire. Ta gloire ne se limite pas aux miracles spectaculaires.
Elle se révèle aussi dans la patience, dans la transformation lente, dans la sanctification invisible. Seigneur, fais-moi aimer tes voies, pas seulement tes bénédictions. L'Éternel est élevé, et il voit les humbles. Voilà une parole qui me touche profondément. Tu es élevé, et pourtant tu me vois. Tu n'es pas distant. Tu n'es pas indifférent. Tu n'es pas absorbé par ta grandeur au point d'ignorer ma petitesse. Tu vois les humbles. Seigneur, garde mon cœur dans l'humilité, car l'orgueil m'éloigne de ta douceur. La suffisance ferme mon oreille à ta voix. Mais quand je suis humble, tu te penches. Tu connais de loin le hautain, mais tu t'approches de celui qui se reconnaît dépendant. Je choisis la dépendance. Je choisis la simplicité. Je choisis de ne pas prétendre. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Seigneur, cette phrase est une promesse. Il n'est pas dit « si je marche dans la détresse », mais « quand ». La détresse fait partie du chemin. Les saisons difficiles ne sont pas un accident de parcours. Mais au milieu, tu rends la vie. Tu n'attends pas que la tempête cesse pour agir. Tu insuffles la vie au cœur même de la tourmente. Tu étends ta main contre la colère de mes ennemis. Ta droite me sauve. Seigneur, protège mon âme des attaques invisibles. Le découragement, la comparaison, la culpabilité excessive, la peur de l'avenir. Étends ta main. L'Éternel agira en ma faveur. Je répète cette phrase doucement. Tu agiras en ma faveur. Même quand je ne vois rien bouger. Même quand les portes semblent fermées. Même quand les délais s'allongent. Tu agiras. Car ta bonté dure à toujours. Ne délaisse pas l'œuvre de tes mains. Seigneur, je suis l'œuvre de tes mains. Je ne suis pas un projet abandonné. Je ne suis pas une erreur de fabrication. Je ne suis pas un oubli céleste. Tu m'as façonné. Tu m'as pensé. Tu m'as voulu. Ne délaisse pas l'œuvre de tes mains. Dans ce moment de repos, je laisse ces paroles descendre profondément. Je te célèbre de tout mon cœur. Je rends grâce pour ta bonté et ta fidélité. Tu m'as exaucé. Tu m'as fortifié. Tu règnes. Tu vois les humbles. Tu rends la vie dans la détresse. Tu agis en ma faveur. Tu n'abandonnes pas ton œuvre. Seigneur, que cette vérité chasse l'agitation. Si tu agis en ma faveur, je n'ai pas besoin de me défendre sans cesse. Je n'ai pas besoin de contrôler chaque détail. Je n'ai pas besoin d'anticiper chaque scénario. Je peux me reposer. Je te loue pour les réponses visibles. Je te loue pour les réponses invisibles. Je te loue pour les « oui ». Je te loue pour les « attends ». Je te loue même pour les « non » qui m'ont protégé. Tu es bon au-delà de ma compréhension immédiate. Je choisis la confiance. Seigneur, maintenant, alors que cette prière devient plus silencieuse, je te demande un repos profond. Un repos qui ne fuit pas la réalité, mais qui la traverse avec assurance. Un repos qui ne nie pas la douleur, mais qui l'enveloppe de ta présence. Un repos qui ne supprime pas les responsabilités, mais qui enlève le poids inutile. Je m'allonge intérieurement dans ta fidélité. Je ferme les yeux sur mes peurs. Je fixe mon regard sur ta gloire. Je te célèbre de tout mon cœur. Pas seulement avec des mots, mais avec ma confiance.
avec ma patience, avec mon obéissance. Que ma vie devienne un psaume vivant. Quand je me lèverai demain, que cette louange demeure en moi. Quand les défis surgiront, que je me souvienne. Tu rends la vie au milieu de la détresse. Quand je me sentirai petit, que je me souvienne. Tu vois les humbles. Quand je douterai de l'issue, que je me souvienne. Tu agis en ma faveur. Seigneur, je me repose en toi. Je ne te loue pas seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Tu es fidèle. Tu es proche. Tu es puissant. Tu es attentif. Tu es constant. Et dans ta constance, mon âme trouve enfin le repos. Je te célèbre de tout mon cœur. Amen.